Yawtsaq yawdawr nyiq jeq tiqjeq, iqnan khawf tiqpov aqduimaf tiqghaq lof-aer parjawr geuf kar-euq. Aqmeq. Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-eu guiqlanq biflaf baqdanae yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef paer yadaef keuv. Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir baoq haw-eu sanqsaer heulof-ur. Aqmeq. Gaq-euq iqnyir deuq nae paer yamawr joer mirnae laqkhaq caer mir-a. Yawqghaq navluf-ur yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef laer jan ma de. Ngaq nae ngaeq-euq video deuq-anr narhaq-awr dzawgeuf-eu gaq-euq iqnyir deuq-anr maqaer, ghaq caw bifnaeq laf-eu gaq-euq iqnyir deuq-anr maqaer, tiqtiv shaer-awr nae birkhawq naeqlaf-eu gaq-euq iqnyir deuq-anr maqaer, guiqlanq sharcaw naeqlaf-eu gaq-euq iqnyir deuq-anr maqaer, guiqlanq huiqdui dui mya. Nawmaf yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif-awr sheuqghae bosav luf-ur. Aqmeq. Ngaq nae ngaeq-euq video deuq tiqpov tiqnav Facebook paw mawf-eu dav nya-eu khawf baw mae arlawq. Teumirnae ngaq nae ngaeq-euq video deuq-anr narhaq-awr yawqjawr navluf dzawgeuf ler mawf nar, maqdzawgeuf ler mawf-eu deuq gharduq aer maqngeur de. Yawqjawr navluf narhaq-awr yawqjawr navluf dzawgeuf mawf nar, khoerjeq ghofdav heujeq ghofdav laer maqghofdav banq taq baqdanae, YouTube paw narhaq ler nya bae de. YouTube paw Aqkaq Gospel TV laer boftaq ma arlawq. Teumirnae YouTube paw ngaq nae ngaeq-euq video deuq-anr narhaq ler-awr dzawgeuf ler nya mae, ghaq caw bif ler nya mae laer bisiq bigaq jeq pyeuf ma. Iqnan yawtsaq yawdawr nyiq jeq tiqjeq duimaf par dzawgeuf kar-eu. Yawtsaq yawdawr nyiq jeq tiqjeq dzawgeuf gar maqanr ler yawkaq, yawtsaq yawdawr yawbae jeq aqcuiv cuiv par ja keuv ma arlawq. Yawbae ngae nan gar par ja keuv ma arlawq. Yawtsaq yawdawr yawbae jeq-aq ဖြောင့်မတ်ခြင်း, ဖြောင့်မတ်ခြင်း, ဖြောင့်မတ်သောသူ, ဖြောင့်မတ်ခြင်း laer aer-eu teujeq, yawtsaq yawdawr teujeq zanya ni gharduq-aq, Yeqsur Kali-anr jan nae hageuf nae taef-aer yanya-euq mae. Aqmeq. Sanqpaq Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq-anr taef-aer, Sanqpaq Miqyaer jawrpaw nae yawtsaq yawdawr tsawrhaq laer sawr naeqlaf-euq gar, yawtsaq yawdawr yawbae jeq-anr sawr-euq mae. Manq dawq nar ဖြောင့်မတ်ခြင်း, ဖြောင့်မတ်သောသူ, heulof sawr-euq mae. Lormav yawhuiq 4-anr dzawgeuf ngae, Aqbyaqhaq yawmuiq jeq mr-awr nae yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar nya-eu lawnmr-aq, khanqsaer jaev kharya mae, janr-aer kharza mae, nuima huiq kharza mae laer boftaq. Aerkhawf Aqbyaqhaq nar, yawmuiq jeq mr-eu baqdanae yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-euq maqngeur-aer, Sanqpaq Miqyaer-anr jan-eu baqdanae Sanqpaq Miqyaer nae yawtsaq yawdawr tsawrhaq laer sawr naeq mae laer boftaq mae. Aqmeq. Tormar-iq iqnan aqduimaf nyiq kawv tiqkawv-anr par dzawgeuf kar-euq. 1 Tirmorseq yawhuiq 2 yawzaq 5-anr tiqghaq lof-aer guiqma arlawq. 1 Tirmorseq yawhuiq 2 yawzaq 4-anr tiqghaq lof guiqma arlawq. Tsawrhaq dawqtawvluf kakhof jeq-anr za uqtaf, yawtsaq yawdawr jeq-anr siqnya larni Miqyaer mawf duidui-eu mae. Yawtsaq yawdawr heu hmq bae-aq, manq dawq nar ဖြောင့်မတ်ခြင်း laer maqpar aer-a, သမ္မာတရား laer aer-eu mae arlawq. Aqduimaf manq Jarlif jir hawkar-eu, manq Jarlif ghae aqduimaf hawkar-eu. Aqjox boftaq nga laer ngeur nar-aq, 1 Tirmorseq yawhuiq 2 yawzaq 4-anr, လူအပေါင်းတို့သည် ကယ်တင်ခြင်းသို့ ရောက်၍ သမ္မာတရားကို သိစေခြင်းငှာ ဘုရားသခင် အလိုတော်ရှိ၏။ Manq Jarlif-anr heulof boftaq, သမ္မာတရား laer aertaq-eu hmq-a, ဖြောင့်မတ်ခြင်း laer maqaer-a. Aerkhawf aqduimaf Aqkaq Jarlif-anr nar heu hmq-anr yawtsaq yawdawr laer aer. Mirnan dzawgeuf yawbae ngae nan dzawgeuf hmq jir ဖြောင့်မတ်ခြင်း-anr khawf yawtsaq yawdawr laer aer-eu mae arlawq. Aqduimaf Aqkaq teumirnae aqduimaf Aqkaq, aqduimaf Aqkaq-euq Jarlif taef-aer guiqguiq-aer, manq Jarlif-anr maqdzawgeuf maqler laq ni, Taiq meuq-eu jawr daq Taiq Jarlif, Laqbuiq meuq-eu jawr daq Laqbuiq Jarlif, Gaqlaq meuq-eu jawr daq Gaqlaq Jarlif, manq mirkhanq jawr-eu deuq-aq, manq Jarlif maqgui ni Aqkaq-eu taef-aer zmqzmq-anr jawr nar, yawtsaq yawdawr heudeuq-anr maeqbanq maeqbav jir mae arlawq. Heu taef-aer maqngeur iqnan, yawtsaq yawdawr maqngeur-eu nuijeq khawf maeqbanq luf-eu saqlaq ghawqmya-ir jawr duidui nya arlawq. Aerkhawf iqnan aqduimaf Aqkaq nar-aq, maeqbanq gar toeqmaeq-eu tsawrhaq maqjawr lar-euq mirnae, narhaq-eu tsawrhaq deuq khawf maqghovshaw nya-eu tsawrhaq taef-aer myaq-eu mirnae arlawq. Maqcaw tser nya-eu maqpyaev tser nya-eu tsawrhaq myaq-eu mae lawr. Aerkhawf ma-eu mirkhanq-anr nar, saqlaq tiq ghaq-iq dawq maqngaeq laeq nyani, dawq khar ngaeq laeq-eu gar, heu canr laeq-aer nya, khoer canr laeq-aer nya laer toeqmaeq-eu tsawrhaq jawrlar-euq mirnae, ma-eu mirkhanq-anr jawr-eu, ma-eu dawq-anr nae guiqlanq dawq maeqle-eu saqlaq deuq-aq ghawqmyani sharnoeq lar-euq mae. Aerkhawf nan nar yawtsaq yawdawr nyiq jeq tiqjeq, ma-eu dawq nae aernar ဖြောင့်မတ်ခြင်းမဟုတ်ဘူး သမ္မာတရား arlawq. သမ္မာတရား heu-aq jeq nga, tsawrhaq dawqtawvluf kakhof-eu jeq-anr za-eu taf yawtsaq yawdawr jeq-anr siqnya ni Miqyaer mawf duidui-eu mae laer aer-eu mae lawr. Tov mar-iq yawtsaq yawdawr သမ္မာတရား yawtsaq yawdawr-anr aqjeq-a aqjeq janr nae zanya la? Yawtsaq yawdawr-eu maq aqduimaf tiqjeq-anr nae maqza nya. Teumirnae Jarlif-anr jawr boftaq nga, yawtsaq yawdawr jeq-anr siqnya larni laer aertaq laf. Aqmeq. Arnyaf mr nae maqmr zanya-eu maq, yawtsaq yawdawr-eu maq aqjeq mirnae nga, aqduimaf haw-ir kar-euq. Yorhaq yawhuiq 14, Yorhaq yawhuiq 14 yawzaq 6-anr aqduimaf haw kar-euq. Yeqsur aer-eu, Ngar garma ma, yawtsaq yawdawr khawf ngeur ma laer aertaq mae. Yeqsur aer-eu, Ngar garma ma, yawtsaq yawdawr jeq hawsav lar daef-eu jeq khawf ngeur ma. Yeqsur aer-eu, Ngar yawtsaq yawdawr ma laer aer-eu mae. Tov mar-iq သမ္မာတရား arlawq ma-eu gar haw-ir ma heudeuq. Uqshoe 1 Tivmorseq yawhuiq 2 yawzaq 4-anr boftaq-euq lof-aer aqyawf heulof-aer boftaq-euq-aq heudeuq mae de. Yorhaq yawhuiq 14 yawzaq 6 ma-eu gar aqduimaf paw kar-eu. Yeqsur gar ngaq deuq larkeuv-ir pir-ir, သမ္မာတရား laer pir-ir, အသက် laer pir-ir, သမ္မာတရား laer aer-eu mae arlawq. Aerkhawf aqduimaf kaq nar, heu hmq-anr ghae yawtsaq yawdawr laer boftaq-euq mae. Tov mar-iq mirnan yawbae ngae nan aqduimaf jawrgeuf-eu yawtsaq yawdawr hawr-eu, iqnan jawrgeuf lof-eu yawtsaq yawdawr hmq aqyawf tiq mq mae laq? Maqngeur-a. Aqduimaf aqkaq gar nar, sanqbof khawf saqgaq lanr aqyawf khoer nae boftaq-awr nae, tersar ghae aqyawf heulof boftaq-euq mae yawtsaq yawdawr laer. Aqcawq nar, sanqbof khawf maqngeur lof-aer tersar khawf maqngeur-a, dawq ghae maqngeur-a, dawqtsuif ghae maqngeur-a. Aqcawq Jarlif-anr gui nar arlawq. Ma-euq Jarlif gui nar သမ္မာတရား laer aer-eu mae. သမ္မာတရား baqjeq-a? Yorhaq yawhuiq 14 yawzaq 6-anr haw ngaejawr-aq, Sanqpaq Yeqsur nga arlawq. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur nga, yawtsaq yawdawr jeq-aq Sanqpaq Yeqsur lawr nga. Yawtsaq yawdawr သမ္မာတရား heu-aq Yeqsur bae aer-eu lawr nga arlawq. Aqduimaf Jarlif yawdov yawq-anr gui nar par siqlar taef-a arlawq. Yorhaq yawhuiq 8, Jarlif heu sanqdeuq-eu ghoe nar ghaq ma de. Yorhaq yawhuiq 8 yawzaq 31, 32-anr aqduimaf gui kar-eu. Yorhaq yawhuiq 8 yawzaq 31, 32-anr heulof boftaq mae. Khoerngae, aqyawf-anr jan-eu Yurdav tsawrhaq-anr Yeqsur aernaeq-eu, Nawmaf ngaq-euq dawq lafkhoer jawryiq nar, nawmaf ngaq-euq zaqlanr aqdir aqmar pyeuflar taef-a. Nawmaf yawtsaq yawdawr jeq-anr siqnya lar taef-a. Yawtsaq yawdawr khoerjeq-aq, nawmaf-anr pyaeqnaeq laf taef-a laer aernaeq-euq mae. Jarlif heudeuq-anr aqkaq dawq-anr nae gui nar, ghovshaw lar mae. Aerkhawf dawqtsuif-eu maqngeur-a ghovshaw lar. Aerkhawf ma-euq gar gui ngaejawr-aq dawqtsuif yawpar ghovshaw lar-euq mae arlawq. Aqduimaf haw kar-eu, Yorhaq yawhuiq 8 yawzaq 32 aqduimaf haw kar-eu. Iqnan Jarlif heu sanqdeuq jawrgeuf nar ghaq ma arlawq. Iqnan arlawq Jarlif ghawqmya anr lafkhoer aryaq nymr nymr zmq baqdanae garkawv heumyav ni ja nar, aqyuif nyir deuq ghovshaw nya caev taef-a. Yorhaq yawhuiq 8 yawzaq 32-anr jawr boftaq nga. ထိုအခါ ယေရှုက သင်တို့သည် ငါ၏ဒေသနာ၌ တည်လျှင် ငါ့တပည့်အမှန် ဖြစ်ကြ၏။ သမ္မာတရားကိုလည်း သိကြသဖြင့် ထိုတရားသည် သင်တို့ကို လွှတ်လိမ့်မည်ဟု ယုံကြည်သော ယုဒလူတို့အား မိန့်တော်မူ၏။ Jarlif-eu tsawrhaq heulof-aer aer-eu mae. Nawmaf yawtsaq yawdawr jeq-anr siqnya-eu mirnae, yawtsaq yawdawr khoer nawmaf-anr bibuq-ir laf taef-a laer aertaq-euq mae. Yawtsaq yawdawr khoer nawmaf-anr pyaeqnaeq laf taef-a laer aer-eu mae. Aqmeq. Aqduimaf garkawv ja nar maqja ircoer-a lawq. Beqtuvluv Yeqsur-anr maqsiq nya lor, siqnya mae-a lawq. Beqtuvluv Yeqsur-anr bae aqsurghaq laer siqduq khoer-aq, သမ္မာတရား pyeuf mae. Aqmeq. Teumirnae ghaqkhaer-euq zir-anr larkeuv ngae, Beqtuvluv aqcawq nae nyaef-awr tawq-awr bidawv-euq nga laq? Bidawv-awr nae ba kuv law, nyiq law smq law oeq law ngaq law ghanrcae dawv-awr nae smrcav dawv dawv taq-euq khawf, Aqyawf yawtsaq-eu dawr pyeuf-eu Sanqpaq Yeqsur-anr siqduq-eu baqdanae, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr pyaeqnaeq-euq mae. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr pyaeqnaeq-euq mae. Tsawrhaqzaq deuq maqkakhof nya. Beqtuvluv-anr dawv-euq tawq-anr mae tsawrhaqzaq maqkakhof nya. Sanqpaq Yeqsur mqtav ghaqkhaer-anr ghoe nae pyaeqnaeq-euq mae. Aqmeq. Khoertaef maqngeur, Pawrluv hawr-eu Siqlav nyaf khawf ngeur mae. Yeqsur Kali-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq-eu baqdanae, aqcawq nae binyaef-awr cawq bidiq nar-awr nae, tawq-anr dawv taq-euq mae. Smr cav paf taq-euq mae. Smr nae janr taq-euq tawq-anr dawv taq-euq mae. Tiq ghaq-iq maqkakhof nya. Aerkhawf, yawtsaq yawdawr jeq pyeuf-eu Sanqpaq Yeqsur aqsurghaq, Sanqpaq Yeqsur-aq aqjeq janrnya la, Sanqpaq Yeqsur-aq aqjeq mrnya la laer aer-eu jeq-anr siqduq-eu baqdanae, Sanqpaq Yeqsur Pawrluv hawr-eu Siqlav-anr uqcif saerghanr tawq lavbyav-awr nae pyaeqnaeq-euq mae. Aqyawfnyaf-anr pyaeqnaeq taef maqngeur, tawq-anr haw-eu aqyuif ghaq khawf Sanqpaq Yeqsur-anr par janlar-awr nae bartirsaq kaq-euq mae. Haleluya! Teumirnae gaq-euq nyir deuq, yawtsaq yawdawr-eu hmq-aq, pyawrma cir maqngeur-a, tavma taef ya mae. Mirnan yawbae ngae nan aqduimaf dzawgeuf-eu yawtsaq yawdawr khoer hmq-aq, Yeqsur Kali-anr jan-eu baqdanae Miqyaer nae sawr naeqlaf-euq yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-eu. Aerkhawf, iqnan-euq yawtsaq yawdawr-eu hmq-aq, aqduimaf pyeuf nya. Sanqpaq Yeqsur pyeuf mae. Aqdui-anr pyaeqnaeq laf-eu ghaq pyeuf-eu mae. Aqdui-anr bibuq-ir laf-eu ghaq pyeuf-eu mae. Aqdui-anr cawba laf-eu, aqdui-anr kakhof laf-eu ghaq pyeuf-eu mae. Aqdui-anr mq khoertav sheuqha ler-eu ghaq pyeuf-eu mae. Mq khoertav le-eu garma pyeuf-eu mae. Aqmeq. Toma-iq yawtsaq yawdawr nyiq kawv tiqkawv, iqnan Jarlif dzawgeuf-eu heugar naqkar-eu. Yagaq yawqghaq navluf daefzir khoertav Sanqpaq Yeqsur Kali jawrgar jav-eu guiqlanq janr haw-eu nuisar of-eu jeq aqmyanluf javluf-ur. Aqmeq. Miqyaer nawq-anr aqmyanluf ngae ghaeluf, aqyawf dawq nawmaf narhaq luf-awr, yawqghaq jeq-anr nawq laqkhaq caer luf nar, nuisar jeq, nuisar jeq.